Eka nyi ho hendji be ngamyenshiyo kimidji na mabavu na zinye. Yo tsi nde heli kosi ngari fonctionner. Be nge leo, ngono mndru akomante, pvanu leo kapvatsi ma opposant, Komori kautsi ma opposant, eni udjo nomewe nduzahe, ntsina nduzangu, udjo ka harumwa ezi ya mswala hata ngarimwambia wote. Ntsina nduzangu, udjo ka urumishi harumwa ezi ya ndrabo, ya masakala ngarimwambia wote. Be nge nyi mfikiriyo, heli myenshiyo, nde heli si zontsi pia rienshiyo, tsi nde heli iyo. Oui, ngamdjitamuko à ma manière. Nyeonesa e falsafa zahangu à ma manière. Tsina udja pvanu nlawe Shafi wa Mbaye. Ono. Ba leo hambwa hano hakubali hende hanomewa handji harumwa piège. Leo yeka leo hambwa hanomewa harumwa mswalata. Ngamwendo mbiyo, mumreme makuba, mumtowe mtsini profite nganimwambioni. Ukayo, tsidjona ukaya, bon débarras, ukaye mwanama. Kadja, ani, haroha, harimwa ezi. Raye djaka ha. Simsalimuni. Tsifanya kusudi nifanye video yinu ye makati yanu, nguna livendro, e cousin wahangu, Fahardine, atosha ikao ye washi Moroni na Mnungu. Ikao ye yakotsongeza niwaswili daraja, nione e publication yinu ya Radio Cocotte. Ngamonao, mi tsi ami ndjabone harumwa ye hende niyo, sha yende yakotsonga nende baada ni identifier ye commentaire na kahenda naone e publication yinu. Tsifanya kusudi ukaya linu tsi jawabu aswilan abadan. Tsifanya kusudi ukaya yanu matamko nidjitamkao, esheleye wananyasi kao, ngwadjo dunga le shindo, waone mirongozi hama nda yinu, wadunge le shindo, wadohenda ala kulli hal. Kwezi hata kwezi. Eka riwaswili harumwa daraja ya mirongozi heli yinu, inu nda ila siasa ya midji ya hanyu nde yatsonga mwanadamu yakantsi, yafikiri, nihwendzao bo mwanadamu harumwa daraja yukaya uke kwishiya izo ridjitamkao, sha uke na ze imagination zahaho, djapvo kao mwendo unu ndo mwendo nyi wahe ndjume mwendao, mfikiri yo kasi wahe ndjume tsi fonctionner he namna yo. Kwezi hata kwezi. Ikaya ngamdje intéressé ni zo rambao, tasi na mtsana na masihu, ntsu amini yokaya mdjo waswili daraja, mdji waswilishe daraja ya ndrongo hama nda yinu ala kulli hal. Kwezi hata kwezi. Marahaba mwanama la wa mazanzi. Kwezi hata kwezi. Ala kulli hali, si wahe ndjume, riharaya katu. Riharaza katu, voti za widzi. Yapvo ala kulli hali mdjoka ulinda no wendini yo kasi karidjira pvahu wambatse, pvo tasi, ralisa wandru wo mtsana, rawalisa shiyazi. Riharaya voti za widzi za ukadamivu yokaya, zo kazivuliya ye mwanantsi. Apvo karidjo djuwa riharaye no ze heli iyo, waziri, ya nomewa harumwa utswayi, rambe pvala ola mwanadamu ola pvala zila ndeze mbwana akanizo. Leo mwanomewa harumwa utswayi no mswala hata kutsurongowa, ala kulli hal. Namtsahe ze video zahangu ra tasi ra mtsana na masihu, heni wakati ndjo pvanu tsidjitamka à ma manière. Heni wakati ngamdjo pvanu tsidjitamka he ubinadamu wahangu. Kuna uparo ishiya nidje pvanu nitowe kufuru harumwa daraja ukaya nirongowe nayi mwanadamu yatsuteziza le twaifa lahatru. Kuna uparo ishiya nidje pvanu nilapvize mndru mwanadamu yokaya ndo wababa hatru waha ho mahuu wenda welima webaliya wekingiya. Ila hazi ndziro ikao yo saluer no wahimisa le malaho yahatru harumwa le dima nano harumwa ulozi. Leo owandru ikao ngaridjo pvanu riwavunguwa, owanadamu watawala ha upeu warenga entsi yahatru ha uharamu. Wahadja yapvo, wafanya wezo wandzao, warenga wesha hahe, nesha haho, We mwanadamu udjodja ufanye commentaire yapvo, warumie kijabari, wado huona hama pvanu we, ani, we mna atomo ala kulli hali. Wao ndo wandru ndjo wavumbuwa harumwa daraja. Kwezi hata kwezi. Karisi pvanu ha midji, mi ntsi pvanu hoka mi mumnungu yoka leo mndru, wi wo ndo mdji wandzaya wanlela. Wanandza wanidjali, untukuzao, wi ngamustehi. Sha ntsi pvanu yoka yatsidja pvanu ki mndru mumnungu, wo shahidi bo wa Komori mnidunga onga nimweshelezi zoni. Usiku wa juzi, Sarkozy, halawa yimo hadja pvanu. Baada hadja pvanu hadja Frévallon. Baada hadja Frévallon, rifanya, rende pvala kinantsi, rirongowa kinantsi, rionesa osubuti watru kinantsi. Ompolezo yapvo, tsende hata, tsende ho parc ya Marseille. Yandunga ndo, yandunga wo nde mwanama Mumbeni, yandunga wo nde mwanama Mfumbuni, nde mwanamshe wangu Mfumbuni, yandunga wo nde mwanama wahe Ngazidja ne Komori kamili, mwanama Mndzuwani, ne mwanama Mmwali yadjihundra harimwa mbanga ila. Ndjaona mndru mumnungu yokaya handungu hamba ukaya, leo woyi nde mwanama mo mdjini, woyi nde mwanashe wangu mo mdjini, kadjakaya, yaka apvo nde mwanamshe hangu na mdzadze hangu, baada apvo na mdjomba hatru, wangwa Isa Habudu, yani Parisa, ila ka siku ya djumwa, halawa djumwani, hani Parisa pvo Strasbourg, ngamwendo, hokasi wendjume si karisi pvanu kimidji, yoka leo mndru adja dore mai, fuba kimidji, na mseza adabu zahanyu, eka ngamdjitamka we heli mfonctioneo, mtsidjofikiri yokaya si pvatru nde heli iyo. Karidjalewa mdji tsoka uyontsi, yoka mndru ezidjo hundra mndru, mndru yadjireme fuba no mdji wahahe, no, ngasi pvanu kinantsi, wanantsi ngariwaonao. Epvenge na mkeradhi, mkeradhi na mumtafadhalini. Mwaswili daraja ukaya rike mamatswiri. Ono. Leo mazantsi ngarono habari, na mkeradhi mke mamatswiri. Be mana rawaswili pvanu, nde daraja leo, admettons. Ngaramba ukaya, leo riwaswili daraja ukaya, sasi, leo mnomewa, mninkiyo waziri, wahele omswalata, wahezi, yahe masabwa, leo, iza badili, ndazi si ngasi pvanu, karitsuwana mbwana yoka leo ritsashe mndru faume, au ritsashe mndru waziri, au ritsashe mndru hazi. Ngasi pvanu he mihima ya ntsi, mwanantsi wandzo onde madji. En 2024, yayele ha nafasi, yanwi ha nafasi. Mwanantsi wandzo onde ndziya, yarwariye ha nafasi, mna gari wahahe. Djana mtsona ukaya tsishiya. E daraja yadjiri harumwa omdji wa Nice. Tsidjuwa tsirengele gari lahangu. Ono. Ne énergie yahangu. Watsina uka mndru handandza nvuu. Ehola mumnungu. Bwachoye. Ula mumnungu, yaka harumwa ye nyumba ila, Nice. Ula mkomori, mi yami pvanu kinantsi kikomori. Eka nyi ho hendjume ngamyenshiyo kimidji na mabavu na zinye, yo tsi nde heli kosi ngari fonctioneo. Epvenge leo, ngono mndru akomante, pvanu leo kapvatsi maopoza, Komori kapvatsi maopoza, eni udjo nomewe nduzahe, ntsina nduzangu, udjoka harumwa yezi ya mswalata ngarimwambiyaoni. Ntsina nduzangu, udjoka urumishi harumwa yezi ya ndrabo ya masakala ngarimwambiyaoni. Epvenge nyi mfikiriyo, heli myenshiyo, nde heli si zontsi piya rienshiyo, tsi nde heli iyo. Oui, ngamdjitamko à ma manière. Nyeonesa e falsafa zahangu à ma manière. Tsina udja pvanu nlawe Shafi wa Mbaye. Ono. Ba leo hambwa hano hakubali hende hanomewa handja harumwa piège. Leo yeka leo hambwa hanomewa harumwa mswalata. Ngamwendo mbiyo, mumreme makuba, mumtowe mtsini profite nganimwambiyoni. Ukayo, tsidjona ukaya, bon débarras, ukaye mwanama. Kadja, ani, haroha, harimwa ezi. Raye djaka ha commettre crime. Yokaya haka mongoni no wanadamu wadjo hambwa warwahitswa. Ono. Iyo idjoka soulagement yahangu ngamwambiyoni, idjoka soulagement yahangu. Eka ye mwanama kadjandjiya harumwa etarehi mbi. Ono. Ya peu, yahe makatili. Watsende warenge Komori waisongo, wairwahitswa, waikafani. Harumwa daraja ukaya leo, e mwana enduzangu, hadja pariswa ne shiba, hapariswa pvwashoho. Epvenge, tsika urengeshwa bahashini. Baada matamko ikao wendji ngwaniona omo ndziani. Swabaha hutsodaza. Bese kwatsu udunga izo rambao. Bese wo wakantsi, yokaya wadodunga izo rambao, ekaya rishiya daraja yokaya, habari za Komori ha partage video, par exemple, wo ndo mbapvanu wadungao. Ntsina usuku wa bure ntsu udjitamuka osoni mwe ze habari zahangu, ze habari zahangu. Na ze habari zahangu ndizo, ngariwanao na ezi, za uka wende mo mdjini, utswayi uwo. Ngariwanao, aya, wende mwele bavu lahangu. Woyi, ngariwandzo riwane mbwana za kikomori, tsizamba djana video neifanya nisi. Ngono. Tsiwambiyo ka, ewe, kari waswili daraja uka Ikomori inu, iwaswilishiwa daraja yokaya, ibadiliwa. Ibadiliwa hano ngwende ukutuzi wa midji, ukutuzi wa nasaba, ukutuzi wa mabavu, ukutuzi wa ntsi. Ezisiwa zahatru ngazikutuliwao, inde mana rawaswili pva. Pvenge wanadamu ikao. Ono. Yo nde mana ikao ze esprit za wanantsi zidjibakisha harimwa embapvi za batani za mswalata izo ka leo. Aleo, emwahanyu, hanomewa. Mwahanyu, ntsuwana mbwana zo ka ntsashe mndru yeza, untsashe mndru nga sina rimwambiaoni. Okasi énergie yahatru nde yendao. Ze nvu zahatru nde zendao. Epve nge nyi mdingo urinasabisha ne midji. Na mseze adabu zahanyu. Basi wana wantsi, tsifanya publication siku ya juzi tsizamba. Mi mwanantsi baada naona zinu ndjomba pvanu le kamuli nilidjo haswili. Mi mwanantsi sha mi tsi mwana wa mdji. Hukaya ze ndjiliya harumwa daraja, e mwanantsi nde uroho le tsozi. Tsidunga mi no wanama wanantsi, risiho masiwani, ridje rongozo wanantsi kinantsi, bahi waona ndo wanama wa kinantsi. Hukaya rende ndahupvini. Rende, ndjabala mndru wenda mnungu, watsidjo fikiri oka hama pvala ngamwano mbwana ya kimidji. Ono. Tsuka ndjo tso hundra ndro ayili, wadjo hima mbo ka bo soba ndzorime pva. Nduzangu, nami ntsuwana mbwana za kinduzangu, oinde nduzangu. E nduzangu ndedjo kubali, e falsafa mshindzi yo karibadiliye masiwa. Wo nde nduzangu. Rende uziyo na batsa ya Mitsamihuli, rengo hashe unashe ulila wanantsi. Wadjuha, waonesa embale yahawo. Makati ya ufundi mbaye hakanda haka Ulaya. Kadjande haya ya waswili ho masiwani. Warirenge hashe unashe ulila, warenge message yahatru raiveha. Na wayonesa, ngwayonesao le bavu lila, la Sembenwa. Leo riwaswili daraja uka, ehe, ile wapvo rawaswili daraja inu, enga riyonesa wa, ndo mwendi. Rende Ikoni, riyonesa zila. Huka rende ula mdji wa kinantsi. Juzi ena kama ya hadja na kove o parc ya Marseille, ona ndo wana makinantsi. Kapvatsi mndru mnungu djwamba aroha, pvengele omndru atsidja do nasabisha na midji. Rimwambia oni. Okatsi ifundja ona mdji. Ipvengele omndru atsidjo fikiri oka leo mdjo ka udja pvanu ndo wana nkodo ya midji. Djapvo mzi wana oze nkodo za midji izo. No, mi ngami pvanu kinantsi. Mba mfaida, emba intérêt ntiti ya mdji iyo. Yo ketsu, kena upveha entsi, mba pvahanu hata ngarimwambia oni. Ono. Yo kena upveha wa mndru ya hundra nomination ya utswayi ngamzambo. Ono, hahundru nomination ya utswayi oka mimi. Tsina udjwa niharaye, nioneze voti za masakala zila zipviri nayi. Nirudi nidje, yo hypocrisie. Ndje nambe ukaya, ah, félicitations, wala nde mo mdjini, apvo tsi udjila hoza deni. No, apvo ngamuamini djana mnika mnishiya ngarisiba ngariwana uka, oh, ze voti zila, zila voti za utswayi. Apvo e marunda yadjoka udja harumwa ze voti za utswayi zila, izo no za haramu. Epvenge eka leo ngamwandzo mreme makuba yahanyu mtowe. Enduzatru yo soulagement hatru si wahe ndrume hukapvo emwananyasi kamdja mtriya harimwa daraja ukaya yandjiye, harimwa daraja wafanye ze crime. Djo walo yapvo, wakapvo wafanya ze crime, wakosione ze ndrongo. Ono, eka emwananyasi ngena mbale, yoshinda yawaswili daraja. Maudu ngebidi yaharaze zembi, eka ze ndrongo zo zendo djiri. Yaziharaze yaonesa uwatwaniya kaye mwana watwaniya. Ono, ntsi pvanu ha midji na kabila ngarimwambia oni, ngamuoneso e falsafa yahangu à ma manière. Ono, ngamioneso e falsafa yahangu. Kwezi hata kwezi. Pvenge ekaya kamtsudunga izo rambao, c'est normal, hukaya amfikiri kamtsi ma abonnés, sha ngamdungao, hukaya rangu namtrani hamu daraja uka mtso ulala mtso usiuha. Sha mwandzo mwishiye, ndje pvanu nlaho e champion mbaye, e champion mbaye ni mlaho za bari. Ono. Oh, ndja paro da pelu. Mi hamba zambi ikao ngazidjiriyo harimwa e masiwa yahatru. Wo ndo wazikomete, woka wo ndo walo yapvo wafanyao. Oh. Ndjaparo da mdopvi, Elamine Souef, mi hamba zembi ikao wontsi pia wazikosione. Hoka za bari wo ndo ori wavumbuwao, ndapvo ka wo ndo walo harumwa uongozi. Wotsi wandru ikao ngwalimao mbatse, wotsi wandru ikao ngwalimao ndopvi, wotsi wandru ikao ngwalimao ziyazi. Wo wandru ikao ngwao harumwa uongozi, ngwarengao esha hawo, nesha hanyu nyi mfanyao ze commentaire za batwali, za kibatwali. Kwezi hata kwezi, iyo nde message hangu, na ka muhimu, nidje pvanu, ngamza mwando beshwa mwanama, e conseiller wangu, Lawa Mazantsi, ngwambo kaya, beshwa ilo djawabu, sha ndjadja pvanu ninke djawabu, wandru itsoka uyontsi, sha juste tsika hudja, ili nionese e daraja yahe mwanadamu, ye esprit yahe, idjo idjimesureo harumwa ze publication zinu, neze commentaire, yatsu djimesurer, yokaya yakentsi yafikiri harumwa daraja ukana, pvanu zeno zinu ashe nge bidi nifanye analyse, onge bidi zeno zinu nzitunde ashe. Tsono commentaire, yapvo ya mndru amuka, sha wo nde nduzahe, wo nde mwananya. Ngwi, mi mumnungu, sha mfi omba ye mumnungu, ka Mwenyezi Mungu. Apvo ndopvi kadja mandra apvo. Mi mumnungu, sha mka sha mfi omba ye mumnungu. Oui, kamu accept, tsipvuha mdji, omdji wangu nda uwo. Tsina unda mdji, mnungu na heru mbili ya mahame. Oh, yo nde midji yangu ya kifahari. Oh. Yo nde midji yangu ya kifahari, mnungu na heru mbili ya mahame. Apvo izo tsino zo kale omndru udjo kaudja dori nasabisha ukaya. Epvanu, emidji yahatru nda iyo, sha karitsi pvanu riwaone nkodo za kimidji, au karitsi pvanu riwaone nkodo za kimabavu, sha ngasi pvanu riwanie le twaifa, uka le twaifa nde lazingamanyiha, le twaifa nde lakoza, le twaifa nde likoza. Wewe nge ngamrengo eshwa bahashini yokaya. Amunao ritse wana mafoto hatru, waundru e daraja, warenge mafoto yahatru pvatsina autorisation, wafanya ndrongo hama nda izo. Ngamconseiller, si wanadamu rilo no wanazi wana. Na rifanye kusudi yoka edjo ka publier mwana hahe, ika ngasina huba yoka ya rifanya na mapicha wanu, sha ridodziho wana hatru ze suraya, ba wandru wanu ngwao ma capable ukaya, warende wana hatru nayi, wadjihudumu warende nayi apvo wana hatru kwana wapva nafasi. Pvenge zeno ezi na yo conseil ndjo mnikani. Yo conseil ndjo mnikani, na rizidishe upréserver wanazi wana hatru, inshallah, pvo Mngu adjudjaliya, riwaswili daraja ukaya, ze crainte izo zilawe, rienshi wandru wa dunia ya amani. Marahaba mendji, mwanama Lawa Mazantsi, ngamziyo yapvo. Ika itsokaya e message, ndjashinda naiveha, zaidi yokaya ikena uzorofu tsaula, yoka wandru wakinaye, ngamzitsasho samaha, sha tsidjo, tsika handze ke, zeno izo tsizitsambaze mbale harumwa daraja ukaya eni udjo kahishile makaulu yahangu, yarenge ndreda, yarenge thamani, yarenge ndrongo ikao ngedjo humfai, irifai hasontsi pia. Ika itsoka tsishindi, tsiwaswilisha humahala, nabidi yoka tsiveha zeno izo, yo shukran nkuu, epvenge namkazane hodo tunda izo rambao, ba yapvo zeno rambao zinu ngamzishiyao, sha etabu na pvuka ngamwishiyao hele dingo, sha izo rambao kamtsurenga mwaona daraja uka mwafanya ze analyse zahanyu, sha ngamrengao. Marahaba, mwanama Lawa Mazantsi. Sha ngamrengao mweonesa ze balbala ili mtse wandru harumwa balbala ala kulli hal. Epvenge na yenshe Komori, na yenshe wa Komori ikao ngwafikirio kikomori kinantsi, na yenshe shababi ikao esprit yahahe ibaki harimwa upvwadzima, sha kedja baki harimwa ukutuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa shukran. Salam.